Күммүт-айдын, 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 күөгэлэн отхал, күөгэлэн отхал. Түмэл дьиэҕэ киириигэ аалай лиэнтэни бочуоттаах быһыыга быһаларыгар ыҥырабыт. Хаҥалас улууһун муниципальнай тэриллии аҕа баһылыгын уонна администрациятын дьыалатын салайааччыга Уваров Денис Александровиһы. Эҕэрдэ! Убастабыллаах ыалдьыттар саҥа тутуулаах диэбит Ама арыллан барыгытын саҥалыы тутуулаах түмэл дьиэҕэ киирэргитигэр ыҥырабыт. Бары бииргэ эбэтэр харыстаан түһэҕин. Тоҥуу уоллара буоланан киирэх суох. Күндү ыалдьыттарбыт Ону иһэргэ техниканнан пилорама үлэтигэр пилораманы үлэлэтэн дьоммут-сэргэбит бары сэргээн бу үлэҕэ туруммуттара. Ону сэргэ нэһилиэкпитигэр акциялар, ярмаркалар, концерттар хас да төгүл ыытыллыбыттара. Дьоммут-сэргэбит биир киһи курдук сомоҕолоһон, киһи киэн туттарын курдук туруммуттара, үлэлээбиттэрэ. Ол курдук 2018, 2020 сылларга барыта 425 тыһыынча үп хомуллубута. Биир дойдулаахтарбыт түннүктэри, ааннары, тутуу материалын барыта 200 тыһыынчаҕа суммаҕа ылан бэлэх ууммуттара. Ону таһынан дьиэ көҥдөйүн тутуута ханаппаакы, кырааска үлэтэ олохтоохтор күүстэринэн субботнигынан ыытыллыбыта. 2020 сылга олохтоохтор бэйэ тутууларын программатыгар киирсэн, түмэл дьиэ аныгылыы эрэ көстүүлээх тимир күрүөлэнэн, дьиэ иннэ плитканнан тэлгэтиллэн, түмэл иннигэр сахалыы истииллээх дьэрэкээн көстүүлээх аал луук мас оҥоһуллан дьэндэйбитэ. 2021 сылга Саха СССР тэриллибитэ 100 сылын көрсө 100 бастыҥ общественнай инициативата куонкуруска кыттан Тиитэбэҕэ музей дьиэтин тутуу бырайыага бастыҥ номинацияҕа кыайыылааҕынан тахсан Бочуот кинигэтигэр үбүлүөйдээх 2022 сылга кинигэҕэ киирбитэ. Ис түмсүүтэ тикпит паннота ыйанан турар. Бу иһигэ бу паннобут буоллаҕына историяны бартын көрдөрөр. Биэс аҕа ууһуттан төрүттээх дьөппөннөр буолабыт диэн дэлэҕэ да ырыабытыгар хоһуйбаппыт. Уонна бу нэһилиэкпитигэр, сэлиэнньэбитигэр Тиитэбэҕэ Тыгын төрөөбүт маһа үүнэн турарын бары билэбит, ытыктыыбыт. Бу маспытыгар биһиги номох үһүйээн кэпсииринэн Тыгын күн сирин көрбүтэ диэн бары кыралыын улаханнык билигин уже билэбит. Уостан уоска барар үһүйээммит. Чэ уонна буоллаҕына бу дьөппөммүт кэрэ айылҕата, тииттэрэ, хатыҥнара тулалаан турар кэрэ айылҕата уонна аһатан-сиэтэн күн бүгүҥҥэ дылы аҕалбыт Мэндэ үрэхпит. Варламов Дмитрий Дмитриевич Семин Москва нэһилиэгин муниципальнай тэрилтэтин баһылыга буолабын. Бүгүн биһиэхэ бу үөрүүлээх күнүнэ түбэлбит диэтэ үлэҕэ киирэр күнэ. 2018 сылтан дьон инициативатынан тутуллан дьон баҕа санаатынан тутуохха диэн үлэ саҕаламмыта. Эр дьоммут манна дэлээни ыланнар, эр дьоммут түмсүүлэрэ дэлээни ыланнар, хайааннар мас кэрдэһин үлэтэ хаалаабыттара. мас кэрдээһинин, тиэйэн аҕалааһынын, пилорамалааһын уонна үлэтэ буолбут уон сыллаах. 19 сүүрбэ сыллаахха бу диэбит көндөйө турбута. Онтон 21 сыллаахтарга пандемия сыллар буолбуттар, онно улахан субботник тэрийбэтэхпит, кыра оннук маннык үлэлэр буолбуттара. Уонна дьэ бу 22 сыллаахха быйыл нэһилиэкпит эмиэ күүһүнэн барыта субботнигынан бу диэбит үлэҕэ киирдэ. Манна махтаммытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт биһи нэһилиэк администрациятын аатыттан нэһилиэкпит хас биирдии олохтоохторугар уонна мантан төрүттээх дьоннорбутугар. Бу диэбит этэргэ дылы биир да холкуобай бюджеттэн кутуллубакка тутулунан таҕыста. Уонна бу диэбит туох буолар бу? Түмэл дьиэтэ буолар. Киниги историябытын, биһи нэһилиэкпит историятын кэнэҕэски ыччаттарбытыгар тиэрдэр курдук гына хайдахтаах курдук манна дьоннор олорон ааспыттарын, хайдахтаах курдук үлэһит дьоннор олорон ааспыттарын уонна нэһилиэкпит историятын ыччаттарбытыгар тиэрдэн сир буолара буолуо диэн баҕа санаалаахпыт. Константинов Александр Николаевичпын иккис Дьөппөн баһылыгабын. Ыаллыы нэһилиэктэр кэлэн соседтарбытын, ыалларбытын бу үчүгэй баайа Арчы дьиэтэ, түмэл дьиэтэ туппуттарынан эҕэрдэлии кэлэ сылдьабыт. Бу кырдьык таптал туталларга эрдэттэн билэр буоллахпыт, ыалга олорор буоламмыт, онон буолана бэйэлэрэ эр дьоннор, бу нэһилиэк дьоно-сэргэтэ бары түмсэннэр, субботник лотун тэрийэннэр, дьоннорун таһаараннар улахан финансирование туһа бэйэлэрин күүстэринэн тутан саҕалаан бу билигин үлэҕэ киллэрдилэр. Ону көрөн үөрэн бу дьоммутун эҕэрдэлии кэлэ сылдьабыт. Манна турабыт. Уонна үчүгэй бөҕө буолла. Биһи бэйэбит музейдаахпыт. Уонна бу нэһилиэккэ Арчы дьиэтэ, Түмэл дьиэтэ, музей дьиэтэ наһаа элбэх суолталаах. Биһи ону билэбит, бэйэбит музейдаах дьон буоларын быһыытынан. Онон эҕэрдэлиир буоллубут кинилэри. Кытааттыннар, маладьыастар. Биһи эмиэ тыл эһигиттэн эмиэ Арчы дьиэтэ тутуутун саҕалыахпытын баҕарабыт. Нэһилиэк көрдөһүүтүнэн, туруорсуутунан. Бүгүн бу төрөөбүт дойдубутугар Дьөппөҥҥө наһаа үчүгэй түмэлбит үлэҕэ киирбит күнүгэр үөрэн кэтэн тураммын бу бастаан бу сири көрдөөбүт күммүн хайда эрэ санаан ыллым. Аан бастаан биир кэмҥэ сүрдээх киһиэхэ ханнык эрэ киири киирэр туох эрэ иэйии дуу дойдугар туох эрэ үчүгэй оҥоруохха наһанаан дуу диэн киирбит кэмигэр мин Сергей Афанасьевич главалаан ылда киниэхэ тахан кэлбитим. Уонна дойдубутугар биһиэхэ маннык сахалыы сиэрдээх туох да суох эбит, туохта да хататар балаҕанна тутуохха диэммин диэммин этиилээх киирбитим. Ол киирэн баран киирбитим, ону онно Сергей Афанасьевич сөбүлэспитэ. Онно биир кэм биир киирэммит манна сир көрдөөбүппүт. Бу сири көрбүппүт, иннэ эргэ паркалыыр ыһыахтыыр сирбитин көрбүппүт, биир ыһыахтыыр сирбитин көрбүппүт. Өссө антах урут остулутуох аттыгар кырдьаҕастар билэллэр буолла коммунардар олорбут сирдэринэн турбут сири көрбүппүт. Уһун маннык дьиэ кэннигэр турар кырдайы көрбүппүт. Уонна итиннэ туох кэннигэр почта кэннигэр баар бэс туох харыйалар быстарар көрбүппүт. Ник элбэх сири көрбүппүт. Уонна ол сирдэри көрөн-көрөн баран тоҕо эрэ бу сиргэ барта били уота-күөһэ баар игин диэн курдук бу сир үчүгэй эбит диэммит баһарбыппыт. Онтон баһарбыппыт, онтон холунду курдук ааспыта. Онтон буоллаҕына биирдэ Сергей Афанасьевич звоннаан ылан эппитэ, биһи бу түмэл бу сиргэ тугу балаҕаны маннык норуот күүһүнэн тутарга балаҕаннаатыбыт диэбитэ. Ол иһин балаҕана маннык бастакы тугугар бастакы бүлээһинигэр, бастакы маннык маһын кэрдили сабилиэтин туоҕугар бу сүбэһэ олоробут, ону кыратык үп наада, үп үбэ тиийбэт диэн эппитэ, үтэ суох диэн эппитэ. Ону звоннаабыта, ол иһин онно була 500 куба маһы кэттэриэхтээхпит диэбитэ норуот күүһүнэн. Ол онно бу лесобилет билетин ларкачытын үбүлүгүн да Татьяна Ханна диэн ыйыппыта. Ону түмүнтэн үөрүүнү кытта сөбүлэстэҕим дии. Аха, дойдубар үчүгэй баҕаран, бу маннык үчүгэй баҕайы диэн туох буолун баҕараммын олох саҕа кирэммин манна хос үлэһитигэр Наримановичка ол этэр билиэттэрин сумматын кирэммин төлөөн төлөөн тахсыбытым. Онно кэлэммин уонна сразу инниктэн эппитим, онтон бу уонна маннык уже маннык ватсабынан иин кэлбитэ үчүгэй баҕайытык нэһилиэнньэ барыта үлэлии сылдьара эҥин үөрбүппүт, көппүппүт аҕай бу туталлан эрэр диэн. Онтон биирдэ эмиэ звоннаабыта, ол звоннаабыттаҕына, ол звоннаан аны крышатыгар туга хаппат диэбитэ, крышатын түргэнник сабыахха наада диэбитэ. Онно эмиэ ээ дьоно хайдах буолар диэбиппин быйыппар, дьэ өссө биирдэ ол оннук кыахтааххын да дьэ бүлүүрүгэр диэбитэ. Онно мин эмиэ. Үлэ үчүгэй баҕайы туохпут тугар киирэр баҕарар буоллаҕым дии. Дьоннор нэһилиэнньэ оҕолор, ыччаттар, дьоннор дьойбут калампаакалыыллар, игин ону бардын көрөбүн, хайыыбын, онно хайдах туохтан суоҕа үлэлиибин, хамныыбын, ол иһин эмиэ бэйэм олох баҕа өттүбүнэн диэбиккэ дылы ол бу крышалыр туоҕун эмиэ манна эмиэ туохха үлэлиир уол баар диэбитэ, кини ким бэйэтэ Сергей Афанасьевич пилорамалаах. Ол уолга ол элбэтиэхэ, ол уолга эмиэ төлөө диэбитин эмиэ эппитин хотуйга. Онно дьэ билигин бу бу наһаа үчүгэйдик киирбиппитинэн туран тураммын дойдубун биир дойдулаахтарбын эҕэрдэлиибин. Бу наһаа үчүгэй киирбитинэн өссө да үүнүн, сайдын, маннык бииргэ түмсүүлээх буолун. Бу түмэлиһигини бардын олох урукку дьөппөн уруккутун, дьөппөн билиҥҥитин, дьөппөн сайдарын бардын түмдүн, түмтүн уонна маннык туох буоллун диэммин баҕарабын барыгытыгар үтүөнү баҕаран тураммын этэбин. Спасибо. Биһиги бу улуус дьаһалтатын аатыттан бу итэҕэл диэтэ өссө даҕаны өрүүтүн сайда турардын диэммит бу Хүлбэ тыһыынчалаах сертификаппытын Дмитрий Дмитриевичка махтайбытын көҥүллээ. Буоллун эйиэхэ сахам сирэ Утахпын ханнарбыт уйгулаах уугар Аһаппыт сиэппит көтөр сүүрэр Бастабыллаах бастакы Дьөппөн олохтоохторо, ыалдьыттара бу маннык үчүгэй тэрээһин эҕэрдэлиибин. Кырдьык даҕаны норуот күүһэ, көмүөл күүһэ диэн диэх курдук. Уонна биһиги Саҥа дьылтан саҥа проект музейбытыгар оҥоробут. Бу илин эһиги кырдьаҕастары, үлэһиттэргитин, бу музей үлэһиттэрин ыҥырабыт, биһиэхэ кыттыҥ диэн. Бу проекпыт аата «Хранители истории» диэн. Ол аата тугуй? Киһи барыта кинигэ суруйбут, суруйбат киһи барыта историяны бумааҕыга укпат. Ол иһин Син биир сэһээннэр бааллар, кэпсээннэр бааллар, уһуйааннар бааллар. Ол ону видеоҕа устан, кэнники үчүгэй баайым документальнай киинэ таһаарар гына оннук планнаахпыт. Эһиги бастакы дьөппүн онно эмиэ кыттын, эмиэ кырдьаҕастар кэпсээннэрин, тылларын, сэһээннэрин, даже байки диэн баар, ону мунньан кыра видео история проегы таһаараары гынабыт. Уонна иккис ити музейы көрдүм. Элбэх баай эргэ хаартыска баар. Билин көрөммүт бу кимий, бу кимнээҕий диэн сорох дьоннор билбэккэ тураллар. Ону маннык предложениелаахпыт. Хас хаартыска анныгар аймахтаргытар вызов биэрин хайдах хас хаартыска анныгар кыра QR-код Ити QR-коду телефонунан ыттахха, бу киһи диэн манна олорбут, мантан төрүттээх, манна маннык хааннаах, маннык үлэлээбит диэн кыра информация баар буолуохтаах. Оччоҕо история бу киһи умнубат, ону өйдүү сылдьаллар, ону билиэ сылдьыахтара. Бэлэхтээх сылдьабын постоянно. Уонна бу 23 сылга күндү дьыл харындаара бит-билгэ, сиэр-туом, саха фольклордаах диэн бу музей үлэһиттэргэ бэлэхтээри гынабыт. Барыта манна баар тохсунньу, допустим, таҥха ыйга тугу хайдах туттаҕыт диэн кыра сүбэлэр бааллар. Маны бэлэхтим. Уонна саҥа тахсыбыт кинигэлэр «История первых людей, герой, священник русско-японской войны Якут Оконешников» диэн бэлэхтим. Уонна бэйэбит кинигэбит Ксенофонтов аатынан Зоя Ивановна Ксенофонтова туһунан эмиэ кинигэ бэлэхтир. Бу икки проекка биһиги кыттын «Хранители истории» диэн уонна QR-код на каждой старой фотографии. Ону QR-кодун бэйэҕит да оҥорбокко хас хаартыска баар аймахтар бэйэлэрэ оҥоруохтара. Потому что листэргэ А так, конечно, мин бастакы дьөппөҥҥө туохтаахпын, связьтаахпын. Уонна бу эдэр дьаһалта баһылыктара өссө даҕаны төрөөбүт дьэппэннэригэр үлэлээтинэ-хамнаатына диэн баҕа санаабын этэбин. Махтал. Дьону барытын билэр бэйэҕит кыыскыт буолбута. Кини үлэтин буоллаҕына бу 1939 сыллаах хаартыскаҕа түһэрии хаалбыт биһиэхэ. Ол ону уруһуйдаабыт хартыынатын бу Арчы дьиэтигэр биһи бэлэх уунабыт. Сөп? Арчы музей Эстибэт эрчими өссө даҕаны үчүгэй баай түгэннэргэ көрсүөххэ диэри.